Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ awˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 13 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ? Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ na sha jaˇ leh tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mary, did you know? tehꞈ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ-aˍ ve liꞈ mehˆ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma pawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ-oˬ, nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ ceˇ. Nawˬ geh lo paw la ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ-aˬ, teˇ nyi gaˬ k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ nawˬ dawˇ laˇ ceˇ-aꞈ. Maˍriˆ-oˬ, nawˬ geh paw la ve yaˇ ehˉ chi teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ geh paw la ve yaˇ ehˉ chi lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh tuˬ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gawˬ lehˬ jehˇ tcuh tuˬ ve chaw, naˍ paw maˇ kaˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw htaꞈ naˍ paw kaˇ leh tawˇ yaw puiˉ la tuˬ ve chaw, te piˇ tuˬ ve chaw, suh taoˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ chi chi hk'e hpehꞈ tuˬ tehꞈ nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ k'oˆ ve, nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ nyi gaˬ k'o hkui hteh ve chaw kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh tuˬ ve, a naˍ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a naˍ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, chi beuꞈ nawˬ paw-a ve yaˇ ehˉ chi ve oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ tehꞈ nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ? Nawˬ ve yaˇ nawˬ haꞈ jaˇ dawˇ leh nawˬ boˆ nu-a ve chi awˬ nawˬ yaˇ maˇ heˆ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ boˆ nu chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Maˍriˆ-oˬ, nawˬ shiˍ-aˍ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ liꞈ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ k'o naˉ, a shaꞈ teꞈ htaˇ meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh a shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ, liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw Maˍriˆ yaˇ hu taˍ ve, chi pa taw Yoˇsehꞈ geh lo laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi ve aꞈ, nawˬ taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ le. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la leh nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ paw la ve mehˍ. Chi ve aꞈ Maˍriˆ nawˬ shiˍ-a ve laˇ, Yoˇsehꞈ nawˬ shiˍ-a ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn chi ve aˬ, yaꞈ nyi ca k'awꞈ shuˍ-a k'o hk'aˬ mawˇ k'ai le, 2023 le, 2023 hk'awꞈ kaꞈ ponˬ k'ai-o ve pa taw, 2000 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ geh lo paw la ve yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, awˬ na liꞈ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le htaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Yawˇ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ cawˬ ve laˇ? Maˇ heˆ. Yawˇ hui maˇ shiˍ ve law k'o, venˇbaˆ cawˬ paˍ chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui maˇ hto ve, ngaˬ hui maˇ k'aoˍ ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ maˍ piˇ ve pa taw, shu maˇ g'a shiˍ ve chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ-a ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, teˇ pawˆ tiˉ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon chi ve htaꞈ g'a ve pa taw, nawˬ shiˍ-a ve laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ shiˍ-a ve k'o, shu shiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ shu htaꞈ g'a k'awꞈ hto tuˬ ve loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ piˇ-a k'o, laꞈ haˉ awˬ bon g'a taˉ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 tehꞈ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ-a leh bon maˍ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ, ngaˇ caˍ paˍ awˇ g'aˇ geh lo ngaˇ hk'a biˇ g'a ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh laꞈ haˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve law hto laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, maˇ te chehˇ-oˬ, laꞈ haˉ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hteˇ-a ve leh nuˇ lawˬ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˇ caˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ k'ai ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 teˇ te 10 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, Saˍkehˇ chi laꞈ haˉ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ leh, shu htaꞈ hk'a heˍ caˇ ve k'o, awˉ pui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ laꞈ haˉ yawˇ ve nyi ma pa k'ai ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 26 leh 40 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Liꞈ hpu hpeuꞈ g'aw chehˇ ve ehˉ htaꞈ yawˇ piˇ a maˍ lonˉ maˇ shiˍ. Hpiˇliˇpuˆ chi awˬ k'ai leh bon maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ yonˍ leh laꞈ haˉ iˉ kaˆ tuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ Iˉtaˍliˍ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ ve yehˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ gaˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ laꞈ haˉ yonˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, laꞈ haˉ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, laꞈ haˉ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ shiˍ-a ve laˇ k'oˆ ve, laꞈ haˉ g'a ve mehˆ awˬ meuˇ meuˇ g'a ve tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh suh peuˬ htaˇ nawˬ g'a ve tehꞈ dawˇ ve laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, laꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 52 awˬ k'o hk'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ uiˍ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve, laꞈ haˉ haꞈ yuˬ-a kaꞈ laꞈ haˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la tuˬ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ taˉ peuˬ leh, tuˍ hpfuh hk'aw ceh chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ le. K'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh teˇ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ nawˬ shiˍ-a ve laˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'oꞈ-e peuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ naˇ, yaˇ ehˉ paw la ve hk'e le ngaˬ hui geh awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ htaiˍ hk'awꞈ aˉ piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ tcuh-a ve kanˉ nyi leh yawˇ awˬ bon piˇ tuˬ ve, suhˉ jehˬ tuˬ ve, chi ve htaꞈ nawˬ shiˍ-a ve laˇ. Chi ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ tehꞈ dawˇ leh nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te ve k'o lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ-a tuˬ loˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ sheˍ ve, maˇ g'a kaˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ nawˬ shiˍ-oˬ laˇ. Nawˬ maˇ shiˍ k'o lehˬ, chi beuꞈ nawˬ g'a kaˇ-oˬ ve pa taw, laꞈ haˉ tu ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, Maˍriˆ geh lo paw la ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh jaˇ ve chaw yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, yaꞈ nyi k'o G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'o, chi beuꞈ shiˍ-oˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto tuˬ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hto piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ-oˬ ve yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ la ve awˬ lawn, teˇ nyi k'o suhˉ jehˬ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇ guiˬ mawˬ k'aw ha tehꞈ nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'euˆ bvuhˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ te biˇ ve te daꞈ ve te hawˆ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai leh ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, awˬ suhˍ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ g'a ve chaw htawˇ, dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maꞈ htaꞈ pa taw awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, daꞈ ve awˬ bon te laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw mawˇ aˬ poˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ haw daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ naꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ k'a meuˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw jaˇ jaˇ leh, ce mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve Mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ k'a meuˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, mawꞈ k'aw jaˇ jaˇ leh, ce mvuh maˇ peuˬ taˍ. Yaˇ hpu htaꞈ piˇ htaˇ